Nos ta sumamente orguyoso ku e sentimientonan pa sirbi un ekipo, e sentimientonan pa karga e responsabilidat pa kuida nos hóbennan, entrená nan pa nan por bira eksitoso den nos pais, pero tambe internashonalmente, ta pasa asina di un generashon pa otro. Dito mi a kere ku ta den politika so esei ta bai asina, pero para bandi bo awe aki, mi ta sinti ku algu grandi ku ta hasi kontinuidat posibel ta ora ku nos por wòrdu kontagiá den e sentido positivo ku e dedikashon i amor pa sirbi un ekipo. I ekipo di RCA a representa Aruba den un forma cu el a haci henter e pueblo aki orguyoso na hopi ocasion. Na hopi ocasion nos por a sinti emocion den nos curason, e orguyo di ta Arubiano ora cu nos mira con e ekipo di RCA y deportistanan di RCA den diferente ramo cada bes a sa di saca e cara di Aruba manera bon y bunita transmiti awenochi tambe pa Trupialen. Amigonan, amiganan, tur presente awe cu a haci e posibel pa RCA por a celebra 80 aña. Henter nos pueblo cu a carga y cana cu RCA, pabien. Un fuerte aplauso den memoria di esnan cu a cargue y hunto cu esnan cu ta cargue awe, pasobra nos ta orguyoso di e trabou grandi cu nan ta haci.